mazé Mog bagiye zala de ín tái no fariyóre. Baze zongolottú dóriyoré taráre Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya KM TV ttu onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja aigígoi onorár loi ekkán news loiyóre. Báiyain, añáráre zalaite, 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 zala mari ki, dán rui, dánottu ki óiye, soil óiye, soilottu kút óiye, dán ín abar féllai bortú óiye. Endilla zalai félaiye. Te ehón añáráre zalaiyé de furaiyé de hone hoór. Ehón ehónor hóbor, kessú hailla de foór bútoriya, kessú Bormát asé, ki nam buli hoó de, Sakma. Sakma ókkol Lambaicia kemp 1-or mazé CIC ofisor sámme hodún aiyére boói táikke, hókumote taráre hoilla fáisala diye, yían aijjó añára hoói nofarí, nófuni. Tará aiyére ér mazé boiccé, tará aiccé dé fusár asár hotát tará fusár goijjé dé éilla maincé zuab diyé dé, añára Bormáttu aiccí dé, añára Bormá ki fara ekkánor nam hoiyé, nammán añáttu foóra giyói, onoráre bídiyor mazé diyum aññí. Yárfore ar Ruáingga hodún Hindu asé. Ruáingga Hindu zuún néki asé, íin honó añárár musúlmanor bútoror kempór bútore noó, tarár asé alok kemp. Éçe tarár kempór cámmottú hodún zaiyóre Mok Samma boói táikke dé endilla hás gorí Mok hom tákibo, Samma bicí. Yar age hodún farai aiccé dé hóbor faiyí dé Bormáttu, Borgua hodún. Tóile itará hás gorí báiyain aiyére kessú de asé Lambaicia kemp 1-or mazé CIC ofisor sámme, ar kessú Ruáingga Hindur kempór sámme accíl, taráre fulice dóri de asé BGB re diyé buli hoiyé dé hóbor faa giyé. Tóile tarár hálot hondilla óiye, añárar hondilla goijjíl, tarár hondilla óiye ehón. Te Allah bicí durur noó. Te añárar kessú báiyain dé hamor duara, meénnotor duara, boóut zone boóut dhóilla gorí meénnot gorér. Tar mani bekkúne decólla buli gorér deri. Arekkán hóbor faiyí dé 11 zoinna uggúa dhái Bormár Búsidongor, tará óilde Fukkulor, Bormá Búsidongor, Búsidongottú fugor hári báiyaire de asé Bangladecór Ali Hodom báiyaire aiyér dé súlar mazé, ekulo faraiyé dé laitor 12:30 bazé. Te taráre dóri felaiyé dé laitor 2 bazé zongolottú. Dóriyoré taráre ikká no ane, taráre de asé wafes fargárai diyé dé endilla uggúa de asé Facebookor mazé leikké dé hóbor faa giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá sóiya ókkolóre bicí cúkuriya. Ar añár ceneloré de asé subscribe goríba, video ganoré bec bec gorí share goríba.